Боны ма рӕстӕджы хорзӕх уӕд, эфиры та нӕ радон хӕдзарадон равдыст. Райдайдзыстӕм ӕхсызгон хабарӕй ацы мӕй Мӕскуыйы арӕзт уыд хойраджы куыстгӕнджыты равдыст Продэкспо 2031-ӕм. Уым дунейы дыууын цыппар бӕстӕйы архайдта 2000 компанийӕ фылдӕр. Уыдысты дзы нӕ республикӕйы аграрон къабазы кусджытӕ. Се хсӕн компани «Деликат» ӕмӕ сси цалдӕр майданы хицау цы сты ӕмӕ дарддӕр сӕм цы нысантӕ ис, уый тыххӕй радзурдзӕн Саулаты Дзерассӕ. Куыстуат «Деликат» ӕхсыры цехы куыст райдайы райсом авд сахатыл. Уыцы афонмӕ сӕм ӕрбаласынц хом ӕхсыр. Фыццаджыдӕр ӕй сбӕрӕг кӕнынц лабораториты ӕмӕ дзы уый фӕстӕ уӕй кӕнынмӕ саразынц ӕхсыр, мисын, ӕрцахсынц цыхт. Бӕззаты Фатимӕйӕн улӕфынмӕ рӕстӕг нӕ вӕййы. Йӕ цӕст дары куысты алы къӕпхӕнмӕ дӕр, хомаг райсынӕй суанг продукцийы тӕрхӕджытӕм цы хуызы цӕуы, уымӕ. Нӕ куыстуаты хицӕндзинад уый мидӕг ис, ӕмӕ нӕ продукци ӕрмӕстдӕр аразӕм хъуджы хсырӕй. Канд республикӕйы хӕдзарадтимӕ нӕ кусӕм, фӕлӕ ма Уӕрӕсейы хуыздӕр фермӕтимӕ. Куыстуат хомаджы хӕрзхъӕддзинадыл кӕй кусы ӕмӕ лабораторийы дӕр кӕй бӕрӕг кӕны, уый дзурӕг у, продукци канд хӕрзад нӕу, фӕлӕ ма ӕнӕниздзинадӕн дӕр ӕдас у. Фыццаджыдӕр нӕ разы лӕууы ахӕм нысан, цӕмӕй сифтонг кӕнӕм цӕрджыты натуралон продукттӕй. Дӕ размӕ ахӕм хӕс куы сӕвӕрай, уӕд кусын дӕр бӕстонӕй хъӕуы. Ӕмӕ куыстуаты продукцийӕн стыр аргъ скодтой ӕппӕтдунеон равдыст Продэкспо-йы. Куыстуат цы продукци равӕрдта равдысты ирон цыхт, къӕдор, мисын, ӕхсырысӕртӕ, уыдон се ппӕт дӕр райстой сызгъӕрин майдантӕ ӕмӕ сӕ банымадтой 2000 ӕртыккӕгӕм азы хуыздӕр продукцийыл. Уымӕй уӕлдай ма деликаты цы сервелат кӕнынц, уый та схорзӕхджын кодтой хуыздӕр инновацион продуктты хӕрзиуӕгӕй. Ахӕм ӕнтыстытӕ компанийы фӕллойгӕнджытӕн дӕттынц ныфс, ӕмӕ сӕ уырны, фидӕны дӕр кӕй уыдзысты уӕлахиздзаутӕ. Саулаты Дзерассӕ, Бызыккаты Алана, национ телекомпани «Осетия Ирыстон». Ӕппӕтадӕмон равдыст хорз фӕрӕз у кӕрӕдзийы фӕлтӕрдзинадимӕ зонгӕ кӕнын ӕмӕ бастдзинӕдтӕ фидар кӕнын, уый ныфс дӕтты фидӕны рӕзтӕн. Фидӕныл хъуыды кӕнынц зӕхкусджытӕ дӕр, кӕд уалдзыгон быдырон куыстытӕ нӕма райдыдтой, уӕддӕр рагацау хъӕуы мӕр бацӕттӕ кӕнын, ӕргом аздахын мелиорацион фарстатӕм дӕр. Афтӕ фарон ацы куыстӕн субсидитӕ радих кодтой 6 миллиард 600 милуан сомы. Сӕ фӕрцы Цӕгат Ирыстоны зӕххыты фӕндзай мин гектарыл бакодтой гидромелиоративон куыстытӕ, 170 мин гектары фӕзуатыл сыгъдӕг кодтой алыхуызон хъӕмпыхӕлттӕ, къӕцӕлтӕ ӕмӕ дуртӕ. Фӕзуӕттӕ бахъахъхъӕныны фӕдыл 200 мин гектарӕй фылдӕры скодтой хъӕугӕ мадзӕлттӕ. Цыбыр ныхасӕй мӕр бацӕттӕ кодтой фидӕны куыстмӕ. Уыимӕ та ма ныртӕккӕ ахсджиаг рӕстӕг у фермертӕн сӕ фосы зымӕгиуат ӕдыхстӕй ахӕццӕ кӕнынӕн. Мах архайӕм алы районты фенын, куыст куыд цӕуы, ууыл, ӕмӕ ацы хатт бабӕрӕг кодтам Рахизфарсы район. Ам раззагдӕрыл нымад у Зӕронд Бӕтӕхъойы хъӕуы фермерон хӕдзарад Арт. Уым ма фембӕлдыстӕм районы сӕйраг зоотехник Хъӕстуаты Ӕхсаримӕ. Фондз азы размӕ Зӕронд Бӕтӕхъойы хъӕуы зӕххытыл бындур сӕвӕрдтой нырыккон домӕнтӕн дзуапп чи дӕтты, ахӕм фермерон хӕдзарадӕн. 1000 гектарӕй фылдӕр зӕххытыл ам сӕхӕдӕг бацӕттӕ кӕнынц холлӕгтӕ. Афӕдзӕй-афӕдзмӕ хӕдзарады стурвосы нымӕц кӕны фылдӕр, ӕмӕ ныр схӕццӕ 1000 сӕрмӕ. Уыдонӕн фосы зымӕгиуатмӕ ис алы фадӕттӕ, скъӕттӕ хъарм ӕмӕ сыгъдӕг, холлӕгтӕ цӕттӕ. Рагацау бавӕрдтой силос, 2000 тоннӕйы сӕвӕрдтой хосгӕрдӕг, 1000 тоннӕйы та хос, 2000 тоннӕйы хъӕмп. Техникӕйы дӕр сты ифтонг. Фосы зымӕгиуатмӕ хорз кӕй бацӕттӕ кодтой, уый бӕрӕг дары стурвосы ӕнӕниздзинадыл, сӕ бӕрцыл. Хӕдзарад фылдӕр кӕны хсыры куыст, уыимӕ ма нӕлродты схӕссынц дзидзайӕн, кӕд паддзахадон ӕххуыс исынц, уӕддӕр йӕ разамынд хӕссы хи фӕрӕзтӕ, архайы, цӕмӕй фермерон хӕдзарад рӕстӕгимӕ ӕмдзу кӕна. Уӕдӕ мах дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм нӕ программӕ ӕмӕ ныхӕстӕ кӕнӕм Рахизфарсы районы хъӕууонхӕдзарадон управленийы сӕйраг зоотехник Хъӕстуаты Ӕхсаримӕ. Дӕ бон хорз. Ныртӕккӕ фосы зымӕгиуат цӕуы ӕмӕ йӕм Рахизфарсы район куыд цӕттӕ разындысты ӕмӕ куыд ӕдыхстӕй ӕрвитут уӕ фосы зымӕгиуат? Ацы аз, ӕвӕццӕгӕн, иннӕстимӕ бӕргӕ нӕхи бирӕ хуыздӕр бацӕттӕ кодтам. Фоскуыст хӕдзарадтӕ дыууиссӕдзӕй гыццыл фылдӕр дыууӕмӕ дыууиссӕдз ӕмӕ алчидӕр йӕхи ацы аз иннӕстимӕ бӕргӕ хорз бацӕттӕ кодтой. Стӕй ма цӕуынц Баваримӕ ус куыстуатмӕ ӕмӕ хъӕбӕрхол цъӕлласынц, уырдгӕй уый дӕр сын стыр ахъаз у. Афтӕмӕй сымыг Дыхстӕй ӕрвитут зӕгъӕн ис, нӕ? Мӕхи зӕгъыс, хорз бацӕттӕ кодтой, хорз бацӕттӕ кодтой холлӕгтӕй, стӕй ма цӕмӕй? Хорз бацӕттӕ кодтой холлӕгтӕй, зымӕгон холлаг куы ауад, скъӕттӕ стӕвд кодтой, холлаг бацӕттӕ кодтой. Холлаг куы ауад, фосӕн низ куы ӕхсӕри, дзидзайы алцы, мӕнӕн холлаг ис парахат. Районы цал ӕхсыркуыстгӕнӕн фермӕ ис, ныртӕккӕ куыд зонын, афтӕмӕй бирӕтӕ фылдӕр дзидзайы куыстмӕ се ргом здахынц. Ӕхсыры куыст зындӕр у, ӕмӕ нӕм ис къаддӕр сты аст ӕхсыры куыст чи кӕны, ахӕм фермӕтӕ. Рӕстӕгӕй стылдӕр фермӕ у, ис дзы где-то 200 дуска хъугӕй фылдӕр, фӕлӕ кӕмӕй ӕртиссӕдзы, кӕмӕ 100, афтӕт. Зондзынӕ дӕхӕдӕг дӕр фӕстаг рӕстӕг Уӕрӕсейы хицауад дӕр стыр ӕргом здахы хъӕууон хӕдзарадмӕ. Гранты хуызы дӕр, субсидитӕ дӕр районы мидӕг уыцы гранттӕй куыд пайда кӕнынц ӕмӕ куыд ахъаз сты адӕмӕн? Гранттӕ ахъаз куыннӕ сты, адӕм райсынц ӕмӕ кусынц, сӕ бинонтӕ дарынц. Ахӕмтӕ дзы мӕ бинонтӕ иууылдӕр уыцы гранттӕ, уыцы фермӕйы кусынц. Мӕнӕ ам дӕр райстой, ацы фермӕ дӕр райста 130 стурӕн, мӕ сӕ балхӕдтой, уыдон дӕр сластой, йе сӕ дуцынц. Ерма субсидитӕ, зӕгъгӕ, ӕхсырӕн субсидитӕ Минсельхоз фиды, Уӕрӕсейы паддзахад, уый лӕууы ӕртӕсом ӕрдӕг литрӕн. Ма хъазы уый дӕр. Зӕгъӕн ис, уалдзӕджы къӕсӕрыл фыццӕгӕм мартъийы рацӕудзысты ног закъӕттӕ ӕмӕ уыцы закъӕттӕ цӕимӕ баст сты, уый тыххӕй ма бӕлвырддӕр зӕгъ. Уыцы закъӕтты рацӕудзысты мӕнӕ сыгъдӕгдзинад тыххӕй ветеринарон службӕ. Ветеринарон службӕ хъахъхъӕны адӕмы, адӕмы ӕнӕниздзинад ӕмӕ фаджыс дӕр йӕ бынаты куыд уа, низтӕ дӕр къаддӕр куыд уой фосмӕ, адӕммӕ куыд ницы рахиза, уый хъахъхъӕнӕг сты. Зӕгъыс, фаджыстӕ йӕ бынаты. Ныронг куыд зоны, афтӕмӕй фаджыстӕ сӕ цӕст дардтой, стӕй раст куы нӕ сӕ пайда кодтой, уӕд ивар кодтой Росприроднадзор, ома ӕрдзхъахъхъӕнӕн цӕстдарӕг органтӕ. Нӕ ныртӕккӕ та сӕм чи дардзӕн йӕ цӕст? Ныртӕккӕ та Россельхознадзор, ӕвӕццӕгӕн, уыдонмӕ. Уый уыдзӕн фыццаг мартъийы, куыд ӕй бамбӕрстон, афтӕмӕй закъон рацыд. Ӕмӕ дзы фылдӕр куыд пайда кӕнын хъӕуы райдайын? Райдайӕн нӕ зонын, нӕ зӕххытӕ адон зӕхкусӕг адӕм сты иууылдӕр ӕмӕ фосфаджыс бынаты вӕрд куы уа, уӕд фос куыст ахӕм пайдаджын куыст нӕу, ӕмӕ дзы уӕлдай сом ифарс аппарай. Ӕмӕ йӕ куыд ӕмбарын, афтӕмӕй зынаргъ у тӕккӕ фаджысты быдылмӕ ласӕггаг. Ӕрмӕст минералон удобренитӕ уыдон тынг зынаргъ сты ӕмӕ ма органический куы уа фаджыс, уӕд уый Мах размӕ цӕуӕм, рӕстӕгимӕ ӕмдзу кӕнӕм, рӕстӕг та домы ног технологитӕ, хъӕууон хӕдзарады, фосдарынады къабаз уыцы ног технологитӕ цы сты ӕмӕ цас зын сты спайда кӕнын, ома самал кӕнын растдӕр зӕгъгӕйӕ та? Ног технологитӕ мӕнӕ ацы куыстуат куы райсӕм, уӕд дзы хъомтӕ дуцӕн лини лӕууы, линийӕ ӕмраст трубатыл ӕхсыр цӕуы цыхтӕхсӕн цехмӕ сыгъдӕгӕй. Мӕ мӕнӕ иуӕй афтӕ дӕр фехъусын ӕхсыр фаджыстӕф кодта, зӕгъгӕ. Адонӕн се хсыр ӕппындӕр уӕлдӕфимӕ не ндзӕвы. Ӕмрастӕй цӕуы ӕмӕ сын рӕстӕг сӕ цыхтдӕр зынаргъдӕр гомау у, фӕлӕ ӕлхӕнынц Мӕскуымӕ, стӕй ахӕм горӕттӕм ӕддӕмӕ ласынц. Тынг ахсджиаг у фосы дохтырты куыст. Район ифтонг у дохтыртӕ, ӕппӕт хӕдзарӕдтӕн фаг кӕнынц дохтыртӕ, ветеринартӕ. Дохтыртӕ ис нӕм, ветеринартӕ, ӕз ма сӕ иу бон дӕр фарстон, ӕмӕ Беслӕны хъӕумӕ хъӕуты сӕ специалисттӕ сты дыууӕ ӕмӕ дыууиссӕдзы. Се хсӕн фылдӕр ацӕргӕ адӕм ис ӕви ӕрыгӕттӕ дӕр цӕуынц? Ӕрыгӕттӕ цӕуынц, сӕ куыд бамбӕрстон, афтӕмӕй гӕдитӕ ӕмӕ куыйтӕ дзӕбӕх кӕнынмӕ. Адон, ӕвӕццӕгӕн, рӕстӕмбис адӕм сты сӕ фылдӕр. Ӕрыгӕттӕ дзы уыйас нӕй. Кӕмӕй раппӕлис районы ветеринартӕй? Мӕнӕ ам Бата сӕ ветеринар у. Майя, куыд дӕ, куыд, Майя, Майя. Ай хорз чызг у, хорз чызг, Дедуйы чызг. Сӕ нӕмттӕй сӕ зоныс се ппӕт дӕр? Се ппӕты дӕр зонын сӕ нӕмттӕй. Мӕнӕ ай у Пакля, Майя, Зонын сӕ, ис сын алкӕмӕн дӕр ис. Полина. Полина, ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Ай та дын чи у? Ай та у Марта, дысон ын ӕрхаста гыццыл род. Йӕхи хуызӕн раст. Бирӕ сӕ уарзӕм, Годоттӕ. О, шиш, шиш, Михаил, вставай. Хуш какого не? Дӕ къах схорзгӕ, дӕ къах, дӕ къах схорзгӕ, вот так. Афтӕ схуыс, ма хуыс. Фыццаг бонты сын зын вӕййы, ӕвӕццӕгӕн. Сосательный рефлекс куы нӕма райса, уӕд ын зын вӕййы. Стӕй уӕд усе куы байӕд кӕна хъуымыз, молозиво, уӕд та усе сыстӕнимӕ фӕхъӕддых уыдзӕн витаминный ядуи, молозиво витамины, все витамины входят туда. Ма хъуымыз куы нӕ бахӕра, уӕд та род вӕййы слабый, поражается желудочно-кишечный тракт. Гернам дысонӕй абонмӕ райгуырди цыппар этот роды. Дысонӕй абонмӕ. Ма сын ис сӕрмагонд уат, кӕм сӕ фӕдарут? Куыннӕ, ӕртӕккӕ сӕ аласдзӕни родгӕс, бакӕндзыстӕм сӕ изоляторы, мӕ дарддӕр сӕ уым хӕсдзыстӕм цыппар мӕймӕ. Фенӕм сӕ? Табуафси. Цом. Мӕнӕй амонджындӕр нӕй, ацы дӕсниад чи равзӕрста, фосы дӕсниад. Никуыдӕм уыдис ахӕм хъуыды, цӕмӕй мӕнӕ дӕ дӕсныйадыл дӕ къух сисай, цӕмӕй йӕ равзӕрстой? Никуы уыдзӕни, цалынмӕ цӕронмӕ мӕ къух никуы сисдзынӕн дӕсныйадыл. Кусын уже ӕртиссӕдз азы фосы дохтырӕй уыйбӕрц бакуыстон. Мӕ мӕ зонынц, районы дӕр мӕ зонынц, Дагестанӕй, Мӕхъхъӕлӕй, алы ран дӕр вӕййынц Цӕцӕнӕй. Фӕхонынц мӕ, о, нӕ фос нын фен, байд нын кӕн. Мӕхицӕй не ппӕлын, афтӕ ма зӕгъут, мӕ не хицӕй ппӕл, зӕгъгӕ. Фӕлӕ мӕ бон цы у фосдарӕг адӕймагӕн, уымӕ фӕкӕсдзынӕн, мӕ йын баххуыс кӕндзынӕн йӕ зын сахат, йӕ фос рынчын кой уӕд. Ерма, зӕгъ, ныронг цӕмӕй дзӕбӕх кодтат фосы, ома мӕнӕ санкцитӕ куы нӕма уыдис, куыддӕр фӕбӕрӕг сты ацы санкцитӕ, ӕви ис нӕхимӕ дӕр ахӕм хостӕ, цӕмӕй ис дзӕбӕх кӕнӕн? Ӕртӕккӕ нӕхимӕ алы хос дӕр и. Ӕвӕццӕгӕн, куы зӕгъон, мӕнӕ цъиухсырмӕ хъӕуы фос рынчын сызӕг, уӕддӕр мын ӕрбахӕццӕ кӕндзысты. Ис нӕм управляющий, мӕ мын ой ӕхсӕвы дӕр ӕрбахӕсдзӕни мӕм нӕ цур. Ома ветеринарон наука размӕ цӕуы? Тынг цӕуы, тынг. Мах уже коммунисты рӕстӕг мах мӕнӕ къухӕй кодтам ректалит. Ӕртӕккӕ уже алыхуызон аппараттӕ фӕзынди, ӕмӕ сӕ проверкӕтӕ кӕнынц, диссаджы размӕ цӕуынц. Йӕ иу гыццыл родты бынат ардӕм род куы райгуыр, уӕд ӕй ӕрбакӕнӕм. Ардӕм мӕ ам фӕвӕййы дыууӕ мӕйы, стӕй йӕ уӕд арвитӕм ӕддӕмӕ. Мӕнӕ ерӕйу Костромская порода, дочка, йӕ кличка дочка, ӕмӕ йыл цӕуы дыууӕ мӕйы. Ӕмӕ уӕм цы хъуаг кӕсы ӕрбаксут ма, хӕринаг хъуаг нӕу, зылд хъуаг нӕу, тынг дзӕбӕх нард род у. Стур фос нӕм и мин сӕрмӕ хӕстӕг. Ис нӕм абердинтӕ, мясного направления, хъалмыхъхъаг этот фос. Дускатӕ сты Костромская, Ярославская Белоголовая, Красностепнойтӕ. Ӕмӕ зымӕгиад цӕуы, ӕмӕ холлӕгтӕй куыд бацӕттӕ кодтой? Уӕлдӕйттӕ дӕр ма нӕм баззайдзӕни. Хосӕй, хъӕмпӕй, сенажӕй. Кор мӕнӕ хицау йӕхи зӕххытӕй сисы, ӕмӕ мӕнӕ сын дӕттӕм. Хӕрынц, алцыдӕр дзы ницы хъуаг сты фос, афтӕ зӕгъӕн и. Алы хъӕу дӕр дзы и дзӕбӕхтӕ, дзӕбӕхтӕ зӕгъгӕ, специалисттӕ алы хъӕу дӕр. Акӕс хъӕумӕ бацӕуай, уыдон иууылдӕр сӕ ветеринартӕй ппӕлгӕ кӕнынц, уымӕн ӕмӕ йӕм фӕнды бон уа, фӕнды хсӕв уа, сӕ бон цӕрай хъалгӕн уымӕ фӕцӕйцӕуынц, йе стур дзӕбӕхгӕнӕнмӕ ӕмӕ сӕ ппӕлынц, афтӕ кӕй Куыд хорзӕхгонд цӕуынц паддзахады рдыгӕй? Минсельхозы программӕ у развитие сельских территорий, зӕгъгӕ, афтӕ хуыйны. Ӕмӕ раздзоджы сӕ хъомты дохтыр Эльбрус Хъараты афтӕ ныхӕстӕгӕнги уым куыстам, афтӕмӕй, дам, мын цыппар сывӕллон изӕг ӕмӕ хӕдзар нӕй. Ӕмӕ йын вот программӕ бацӕуын ӕй кодтам, ӕмӕ йын хца радтой, хӕдзар балхӕдта, ӕр цӕры дзӕбӕх. Хицӕн хӕдзар ни, сывӕллӕтты хӕдзар. Ды рагӕй кусыс хъӕууон хӕдзарады, стӕй зоотехникы куыст. Зӕгъ-ма, куы абарӕм мӕн гъер нӕуӕдзӕм азты Советон Цӕдис куы фехӕлдис ӕмӕ фӕстӕ гъер ногӕй йӕ къахыл лӕууын куы райдыдта хъӕууон хӕдзарад, цавӕр ивдзинӕдтӕ ӕрцыдис? Советон Цӕдис куы фехӕлди, уӕд хъӕууон хӕдзарад дӕр никӕйуал хъуыд, фос куыста, уымӕй уӕлдайдӕр. Фӕлӕ ӕртӕккӕ цӕст дарынц, ӕртӕккӕ хъӕуы субсидитӕ ис, гранттӕ ис, Россельхозбанк дӕр кредиттӕ дӕтты къаддӕр процентыл. Цӕстынгас ӕм цӕуы, каст ӕм цӕуы, фӕлӕ Адӕм та сӕхӕдӕг цӕуынц хъӕууон хӕдзарадмӕ, фӕнды сӕ архайын. Хъӕууон хӕдзарадмӕ цӕуы, йас нӕ фӕнды, уымӕн мӕ уый зын куыст у, тынг зын куыст у. Хсӕвӕй-бонӕй ноджы ма мӕнӕ ацы фос куыста хӕрздиссаг. Ома, мӕнӕ райдиайгӕ фермер, бинонты фермер, уыцы куыстмӕ хицӕн адӕм цӕуынц. Стӕй уӕвгӕ та хи хи хӕдзӕртты ныртӕккӕ дарынц фос. Хи хӕдзӕртты фос дарынц ныртӕккӕ мӕнӕ Минтрудайӕн дӕн программӕйы уыдон дӕттынц фосӕн хца. Мӕ мӕн ахӕм зӕронд Бӕтӕхъойы хъӕучытӕм ам дӕр иу фондз-ӕхсӕз хӕдзар балхӕдта стуртӕ. Мӕ дарынц, стӕй сӕ фӕнды дарын. Фӕлӕ дзы иу рахӕцӕнимӕ хорз фосы нӕй, нӕй нӕм ӕртӕккӕ дыгӕрдыг кӕм балхӕна, йӕ дусгӕ хъуг кӕм балхӕна, уыдон стӕм хабӕрттӕ сты бынӕттӕ куыстуӕттӕ ӕмӕ уымӕн нӕ зонын, уый куыд уыдзӕн, фӕлӕ адӕм сӕ зӕрдыйы фос куыст кӕнын хӕдзӕртты. Бузныг дын, ӕхсаргайддӕр ма фосы зымӕгиуатмӕ афтӕ дзӕбӕх бацӕттӕ кодтат. Зӕрдӕ дардзыстӕм ма дарддӕр дӕр ӕруалдзӕг дӕр цы кусат ма уӕ сӕр цӕуыл рисса ӕмӕ цы фарстатӕ лыг кӕнат, уый уыдзӕнис ӕмӕ сӕ ӕдыхстӕй кӕй алыг кӕндзыстут. Социалон бадзырд амалхъомдзинадӕн уый у хорз фӕрӕз, цӕмӕй адӕймаг фыццаг къахдзӕфтӕ акӕнынӕн сӕвӕра бындур. Уыцы нысанимӕ Уӕрӕсейы фӕллой ӕмӕ социалон райрӕзты министрад сарӕзта проект. Архайынц цы хъӕуты чи цӕры ӕмӕ фосы куыст кӕнын кӕй фӕнды, уыцы адӕм дӕр. Афтӕ Кудзайты Тотрадз дӕр фарон спайда кодта программӕйӕ. Мах ӕм бацыдыстӕм уазӕгуаты ӕмӕ нын радзырдта йӕ нысанты тыххӕй. Зӕронд Бӕтӕхъойы хъӕуы цӕрӕг Кудзаты Тотрадз кӕд хъӕууонхӕдзарадон куыстытӕм бар нӕ дары, уӕддӕр гыццылӕй нырмӕ ахуыр у фосыл. Уарзы сӕм зилын ӕмӕ йӕм зын нӕ кӕсы райсомӕй сыстын, скъӕт ныссыгъдӕг кӕнын, раттын сын холлаг ӕмӕ сӕ цӕхӕрадонмӕ рауадзын. Уыцы куыст кӕнын райдыдта фӕллой ӕмӕ социалон рӕзты министрады программӕ гӕсгӕ 100 000 сомы куы райста, уӕдӕй. Тынг хорз у уыцы программӕ. Фарон лӕвӕрдтой ӕмӕ стоты ис райстон ӕмӕ дыууӕ сӕры балхӕдтон. Ӕмӕ ма ацы аз та балӕвӕрдтон гӕххӕтты ӕмӕ фундаменттӕ скодтон ӕмӕ фылдӕр мӕ зӕрдыйы райсын фос. Фидӕны скъӕтӕн ныронг бындур сӕвӕрдта, аразы йӕ афтӕ, цӕмӕй дзы техникон ӕгъдауӕй дӕр ӕнцон кусӕн уа, Тотрадзы фылдӕр фӕнды хъуццытӕ дарын. Мӕнӕн мӕ зӕрдыйы фермӕ скӕнын. Ацы программӕмӕ гӕсгӕ иу цалдӕр сӕр балхӕндзынӕн ӕмӕ фылдӕрӕй сӕ фылдӕр кӕндзынӕн мӕ фос. Уый тыххӕй мӕ хъӕуы ӕндӕр ницы куысты фос дарын йеддӕмӕ. Хъуамӕ дзы уа ссӕдз сӕры, гыццыл родтӕн та ӕндӕр бынӕтты. Афтӕ. Фылдӕр ӕхсыры куыст ӕви дзидзайы? Ӕхсыры куыст, дзидзайы куыст нӕ. Ӕмӕ йӕ кӕм бакусынӕй фӕстӕ де хсыры дӕтдзынӕ заводтӕм? Заводтӕм ӕй нӕ дӕтдзынӕн, мӕхӕдӕг ӕй кусдзынӕн. Цыхт дзы кӕндзыстӕм ӕмӕ сӕ уӕй кӕндзыстӕм. Ахӕм сты йӕ нысантӕ хӕстӕгдӕр рӕстӕгмӕ. Дарддӕр та йӕ фӕнды райсын хъӕууонхӕдзарады министрадӕй грант, фӕлӕ уый чысыл фӕстӕдӕр. Ныр та уал архайы, цӕмӕй йе скъӕты дыууӕ хъуджы бӕсты уа дыууын стуры. Дарддӕр та чи зоны ӕмӕ йын бантыса егъау фермерон хӕдзарад саразын дӕр. Куыд фӕзӕгъынц, бон сӕумӕ фарн хӕссы фӕрджын хъуыддӕгтӕ аразынц, фӕллой кӕнын кӕй фӕнды, уыцы адӕм. Иутӕ сӕхи фӕлварынц фосдарынады, иннӕтӕ та быдырон куыстыты. Уӕдӕ уалдзӕгмӕ дӕр бирӕ нӕ баззад ӕмӕ та ӕвдисӕн уыдзыстӕм райсомӕй изӕрдалынгтӕм зӕхкусджытӕ дысфӕлдӕхтӕй куыд архайынц, уымӕн. Ныр та уал уын зӕгъӕм нӕ ног хӕдзарадон фембӕлдмӕ.